Бүгін бізде өте мықты шайқас болан деп тұр. Бұл шайқас біздерде Исушитель деген босспен. Короче, достар, баршалықтарыңызды сәлем, сіздермен бірге мен Эндерсон. И және де бүгін біз Чангтар өмірін жалғастыратын боламыз. Е, достар, бұл Чангтар өмірін мен көптен бұл жалғастырмағалы. И, в общем, достар, я бұны қазір мен енді байқан Нұрлан түсіріп жатыр. Бірақ давайте, достар, бізді де азап түріп көтейік, да? Бұл лесплейді, конечно же, достар. В общем, бүгін мен Исушитель деген босспен шайқасатын боламын. Қысқасын айтқанда, лайктарыңызды басып кетіңіздер, артынамызға тіркеліңіздер. В общем, достар, қазір біз өзіміздің раунд ойнататын видеомызды бастап кететін боламыз. Походу, осы видеодан кейін Нұрлан үлкен блогтар түсіріп кететін сияқты, да? Ну ладно, в общем, көре жатармыз. Қысқасын айтқанда, давайте қазір біз енді өзіміздің видеомызды көшейік. Қазір біздерді, достар, мұнайықтарда осындай алаңда мен, короче, Исушитель вызывать етем. Ең басымен, давайте қазір біз мұнайықтар бәрін алып тастайық. Себебі қазір біздерге олар мешать етуі мүмкін постройкаға. И видео басталмас бұрын, әрине, достар, лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер. Көп-көп рахмет, бізді қолдап жатырғандарыңызға, және де Алла тағала бұйырса 100 мың көрерменге жетейік. Сәл ғана қалды 100 мың көрерменге, және соған маған көмектескің келсе, достым, давай онда қызыл батырыма басып кет. Көп-көп рахмет саған, бро. Достым, рахмет саған, давай басып кет. В общем, мына жерде бізде все. Таза алан шықты. Енді давай қазір біз песок душты алып аламыз. Бұл песок душты мен креативте алып алдым. Сразу айтып кетейін, себебі менде мына жерде песок душты таба алмадым вроде. И мен мына жерде 3 басты қоятынмын. Бірақ оның алдымен давай мен қазір азап тамақ жолайын хотя бы. Қой құрсын, менде мынау не тағы? Жоқ. В общем, давай мына сырая говядина дейін жеп алайын. Потому что біздің мұнайықтарда особо тамақ жоқ. Біздің малдардың еттері сияқты онда, да, походу. Йо-хо-май, алтта бұрында дракон өлтіріп тастады ғой. Капец, жалко дейсің, да? В общем, достар, сіздер дайынсыздар ма? Қазір мен бұл мобты қоятын боламын. Ал кеттік ал. Мінекей, визор шықты. Менде мұнайықтарда, кстати, лук бар. Лук арқылы оны өлтіріп тастауымызға болады. Короче, ол қазір барын айрати атып қателеспесем, да. Так, менде вообще ешқандай лук қалмады, да. Все, болды, басталды. Бірақ, походу, что-то ешқандай нелер сындыра алмайды екен, да, походу. Охо, понял. Бәрін айыратыр мынау құрсын. Бұл моб енді әрине сондай, ол бәрін айыратын моб бір. Қазір давайте біз еще стрелар жасап аламыз деген өзімізге или не істейміз? Так, ладно, давай оның қасына барайықшы. Ол особо ұша алмай сияқты, қателеспесем. Типа, так, ұрам. Көп сөйлеме. Так. Кел, давай. Ой! Короче, достар, визерлер, мен енді ойладым, бәрі қиратып жаратын шығар деп, бірақ білейін, бұл мобтар енді олай қиратпайды екен. Бір енді олардың минустары сол, а так былай қиратса, вообще қызықты болатын еді серия. Короче, достар, біздерде мына жерде стрела жоқ екен, айбай, стрела жоқ па не? Блин, стрела азғандай вообще. Так, біреуің болсын сатпайды да стреланы, ана жақта жүрді біздің ана банағы чувагымыз. В общем, мына жақтарда маған енді пюро арқылы стрела жасау керек сияқты, да, қателеспесем. Так, стреланы қалай жасап жүрсем болады екен, тағы қандай маған мына жақтарда кремень деген сияқты блоктар керек. В общем, вот мінекей бізде мына жақтарда лопата бар екен ғой. Короче, біз мына жақтарда Исушительді шақырдық, бірақ оны мен вообще чуть қырылмай жатырмын. Давай қазір мен алмазный лопата жасай берейін. Бәрібір қысын қанша лопата жасасақ та, да, қандай лопата жасады, до того даже алмазды мотыг жасап жүру керек деп ат. Просто потому что ну уже почти можно сказать уже соңғы шығар, наверное. Біздің видеомыздың соңғы шығар мүмкін. Ой, блин, шошып кеттім, құсы шошытпаңдар да мені құсым ғой. Блин. Так, все. Так, бізде мына бір кремень шықты. Че там қалайсыңдар, е? Мына жақта қытайқандай бөпелер кіріп жатыр ғой. Так, төртіншісі. Мына жақта бізге кстати. О, че там? Чувак, мына жақта не жүрсің деп па? Так. Ой. Және давайте қазір біз өзімізге өте көп стрелар жасап қояйық. Спектральная стрела деген не осы? Давай мынаны жасап қояйық. Сонымен қатар мұндай стрелада жасап қояйық. Ойбай, менде 18 стрела ма не тек сонымен. Так, окей, достар, бізде мына жақтарда не жетіспей жатыр екен. Так, қарап жіберейін. Палка керек, окей. палка бар ғой, бірақ хотя, конечно, бізде. Кешірім сұраймын, достар. Тамам азап ауыр, типа көп сөйлегеннен ауырып кетеді, түсінетін шығарсыз деген ойдамын. И в общем, давайте көшейік. Бізде мына жақтарда уже вроде нормально жиналып тұрған сияқты. Давайте, ой, график қоя алмаймын да мен мына жақтарда. Так, график қоя алмаймын. Так, белый шерсті бәрін, ладно, бәрін
Жоямыз, в общем, достар. О, визор шықты. Давай. Кеттік. Сенімен шайқасайық. Ага, все, шо там? Шо там? Шайқасу дайын сұстырма менімен. Да, все. Ой, бай, мне это тропический рыбок, алай пойдал. А, мне, по-моему, мне хакильген сияқты, қателес бесем, да? Ну все, визер, сағазы көрсетеміз. Так, главное, бізім мені пандаларыма теспеш, саны жителер ермейс па? Итак, айрын жүрген деп па, уни там. А, визер банды бер анаяқтырды жүр. Походу, ол барлық мына моптыр өлтірді... А, жо, өлтірмей екен, жеп моптыр өлтірмей екен. Короче, ол мәйтірді жүр екен, да? А, хорош, мәй саған бір минус, екі минус, Так, защита, защита. Так, защита қолданыватырым. Так. О, мен дерзкі позу тауалдым мынаны өлтіруге. Давай, давай, давай. Все, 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 хорош. Алға. Нан, просто бергізбеу керек, да? Так. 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 Алға. Дамы бер. Алға. Қанша? Қалды. Стрела, бір стрела, да? Блин, стрела жоқ. Капец, гравием көтерлем. Ой, көтерілді. Солай дедедар. Так, жақсы, маңасында нит керек болып тұр да. Бәлден сетеді ойынды осылар. Курица қайда енді, анаяқты да тауықта. Тауықты бәрін өлтіріп сау керекті, қазір стрелер сау болу керек, тез етіп. Короче, чуть-чуть қалды. Блин, ол жу восстановлен жасаватыр, анаяқтарда капец, осы визердің бір минусы бар. Восстановлен жаса береді, қайта-айта. И, короче, жақсы достар, анаяқтары бізде тауқтар бар, сол тауқтың барын өлтіру керек қазір. Өлтіру керек деген қалай етті. Короче, достар, енді, я, бұл не үшін енді біз оларды аламыз. Короче, ооо, бастарым бәрі анаяққы запускат ет отыр, құрсы, не олатыр анаяқтарды. Не істеп отыр бұл моб, в общем, жарайды. Итак, ол мұнаяқтары үш фатыр. Давай қазір біз мұнаяқты бұлай-бұлай кетіп қалайық. Ол мұнаяқты запускат етіп атыр. Өзінің бір осындай мобски бірдемелерін. Короче, мен мұнаяқтарам мұна тауықтар алып сон көрек. Мұнал ал тауықтар не жемеңдер? Біреу, екеу, үшеу, түртеу, бесеу, алтау, жетеу. Так, менде мұнаяқты ағаш паршарды. Версакси сразу жасап сайтындай. Так. Нешеу, сегіз перо жиналды. Тағы да перо. Тағы перо керек. Все, беріндер перо. Перо деп, пероны. Так, тағы перо. Блин, а уже восстановим жасап сатты почти. Болмайды ғой, олай болмайды ғой. Еще меде ағашты жоқ па? Блин, мынау ағашты беріндер маған дай. Беріндер, да, беріндер, да. Так, ладно, давай, қазір біз өзімізге ферстак жасап алайық тезетіп. Так, давай, давай, тезет жасап сек. Құрсын стрелаларды. О, қаншыма стрела жасап салатын. Айықтар бізге 44 стрела шықты да. Все, мұнай енді жету керек. Все. Солай дедидар. О, манги атыр енді. Манги атыр ғой мынауын. Ай, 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 ай. Не дождетесь, септір. Ой, блин. Қайта алып сатты мынау мені. Так, все, жақсы, жақсы. Но почти восстановлен жасап сат мынауын. Блин, нечестен жалпы бар ғой. Пойди. Банда бер, дайында ол патака расау керек еді. А, маннан. Просто я поеду... Алпсау бат, нет, жалпы? Блин, кайты менді нана ортасына дейін алып бару керек. Почти восстановлен жасап сат, но еще. Вообще прям, бля, о. Вообще, вообще. Ладно, кеттік. А жалға старай берек, өзіміздің шабуылымызды. В общем, анаяқтарда ол мұнаяқтар ұшып-ұшып жүр. Анаяқтарда маңге атыр, походу. Оу. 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 Оу, ехе! Так, біз вырашиваем ситуатор, кананың атакаларынан. Так. Оқтарынан. Аха. Алға! Алға! Все! На тұрқылт бір орында, капец! Мана, мұн еті урон жасаватыр, брат. Типа... Жасамайатыр. Не, типа семиатыр, да, олардың боқтары? Дерзкі, давай, давай, алға, алға. Давай, жаса бер. Оқ біткенге шейін. И және қылышпен кел просто алына. Так. Так.
Все, визор уже. Визердің бірденкелер кетіп атыр уже. Все, визор. Чуть-чуть қалды. Аха. Ой, тиді. Ай-ай-ай-ай-ай. Тиді. Ай-ай-ай, екі-екіден запуск жасап атыр, походу. Эй-тей-тей-тей-тей-тей-тей-тей! Кетші бар. Так, все, менан шабул жасап атырым. Менан шабул жасам керекпін. А, все, блин, чуть-чуть қалды оқысы, мен не құдыр жүрдім. Все, басып атырым. Қанша стрела қалды? Блин, ешқандай. О, на восстановлен жасап атырым, жаляп. Блин. Восстановление, я сама визор. Оба, кит-код ты сама. Все. Чуть-чуть хп гал, тостер, но ушатн вниз уровня, жить пюгрик ще. Без он уже клад черек, типа, десективлады. В общем, все, ладно, я тр, или слоборн, да. В общем, торкал десективлады. Короче, он оказал столом с грек без. Так. А, кель, нека, кель. Ушпа. Блин, ушатн в ринге гушки то. Все, хорош. Так, щит мой, да? Так, щит мой, да? Ту, блин, ну хома! Это трот, ты себе, или? Ой, блин! Ой, мой дослай. Так, шалкер мне может быть про какой-то бритимкиллер баршхарди улим, хотя ладно, мне уже шалкер уже клоп. Тас так пэттем. Вообще, она бурворно трот тину, да? Так, все, уже ушатан версия с ногой. Что, походу, хотел списем? Но, брат, без ульгируемых грехов. Так, во, экшн был отр, что мы этим достар. Во, все, боссам сказал, и ром с достар. Все, как уж всем сан. Ша, брон отрпал, да, на это, все, брон, да. Брон отрпался, жахса была реда. А, много вообще жирный галсу с куткинго. Халайн, да, меня нам. Параминды? Капец. Ну, много хатрат не морго. Так. Короче, мне был турмарган, она походу жиргит сюргрик сята, жиргит сюргрик нам походу. Снова вызвал пламенькун. Ладно, все, шватен достар. Все, на урон алватер. Все, как улет оно походу? Оно походу улет. Все, без оттак. Прикиньте, достар, мне короче урватер, да? Вол, ты мигу цкутте. Типа, просто я, ну, вызнен, не сварился на уровень, я не уже тумига света, уже ушел майт, уже жирный ас на сиверете. И, короче, достар, вода, хп биткалы, да? И сол хп биткалы, анықтан, дұрыс битки не дес, типа, жирный ас на сиверен, го. И сол сиверде, короче, на пустой, пустыне вармеса, на пустыне дипа, на войд пармеса, пустой жирлер, сол еще сиверде, короче, отолк калды. Короче, достар, без... И сужитель босса от Токту Сарк. Сказанный Тхана Ерестерге, пол видео на сайте, лайк, транс, бас, кодик, зерар, нам затрекелизер. Бугун без дерди мухты, шайхас, болдышин, дойца. Короче, хайтайт, обязан персонажем с Бульдриверда. Но, в общем, наверное, был бы здесь Чанг Тарна Сонгсу Болу Мункун. Хотя, блин, может быть, Сонга и Мишар, да, да, были Болу Мункун. В общем, комментарий раз, кодик, зерар, да, без Гичанг, ты не с ним сгибат. На, Джонни, мне трама, паук, кетрухсон. Кетрухсон. Раз, тут сразу же паук, тайт, уже Саулингзар, да, в общем, сказанный Тхана, Саулингзар. Пау!